Í hinsta sinn að heiman lá spor mín, því ég hamingjuna fann ei lengur þar. Og hratt ég gekk í fyrstun, ég heyrði fótatak og háum rómi kallaði. Já, Vilhjálmur Vilhjálmsson var maður sem að var að söngelsku fólki kominn frá Merkinnes í Höfnum. Hann fékk söngáfuna í arf eins og systir hans, Ellý Vilhjálms, og þau tvö urðu ástsælustu söngvarar þjóðarinnar, hvorki meira né minna. Gerði söng og flug að ævistarfi. Vilhjálmur var gáfaður, lífsglaður og óhemju fjölhæfur maður. Já, kannski það sem stendur upp úr er það að hann var bara hérna mikil manneskja, hann hérna, já, brothætt, listræn og mjög vel gefin manneskja. Það má ekki segja að hann verið mjög einstakur persónuleiki. Og í menntaskólanum þá kynnist hann samnemendur sínu sem að spila á hljóðfæri og hann fer að spila á bassa og syngja. Og síðan er það önnur tilvílun að hann er ráðinn í hljóðsveit Ingimars Eydals. 66 er hann að verða vinsæll söngvari í útvarpi með hljómsveit Ingimars Eydal en er kominn í hljómsveit Magnúsar Ingimarssonar. Ég kynntist honum ansi náið, við ferðumst allt land, við þekktumst alveg frá 1964 þegar ég kynntist honum hjá hljómsveit Ingimars Eydal sem gerði fyrir þá fyrstu textana og alveg þangað til hann fór. Hún var örlega valdur hans að þýliti til að hjá mér fekk hann flugbakteríuna sem að kannski að öðrum þræði leitan þá leið sem hann fór. Áhugamál hans voru ótakmörkuð. Hann var svo vel að sér á svo ótrúlega mörgum sviðum. Hann gerðist dávaldur, lærði það til hlítar og þegar hann datt fyrir fluginu þá var bara sko eitt augnablik sem réði því. Við vorum bara tveir eini saman og ég sagði við hann: Hefur nokkuð tímann upplifað þyngdaleysi? Nei, sagði hann. Eigum að prófa? Já, hann var alltaf til í að prófa allt. Það er vel hægt að prófa þyngdaleysi í flugvél ef maður er með öflug og létta flugvél og getur klifrað henni mjög bratt upp og farið í svokallað power stall sem er. Þá fer flugvélinn í ofrís og heldur lengi þyngdaleysi áður nú fer niður. Við gerðum þetta og það sem réði nú kannski úrslitum var það að það var reglustika sem hafi dottið niður á mælaborðinu og fest fyrir framan okkur. Við sáum hann ekki, sko, hún var leyndist undir rúðunni og þegar við fórum í þyngdaleysi og mér tókst nú að halda því ansi lengi, þá kom reglustikan upp og seif svona fyrir framan Vilhjálm og hann horfði bara á reglustikuna eins og dáleitt hæna og sagði: Þetta verði að kanna til hlítar. Og það leið ekki nema rúmt ár þá var hann fann að fljúga fokker. Þetta var Vilhjálmur Jónsson. En ég get aftur á móti sagt ykkur eitt, að þegar hann hérna fæddist, þá var hann svo ljótur að mammas púðraði nú vitlaus hann enda í þrjá mánuði. Nú við bara settumst niður og fórum að sjóða hitt og þetta saman fyrir þetta og það voru vinsæl lög og ætli ég hafi ekki einhent mér í það að gera SOS ást í neyð alveg án þess að hafa nokkra hugmyndum sko leng, og ég hef enga hugmyndum lengur af hverju þessi hugmynd komi. Stormi undarlegur vætning er yfir gafstu mig einmana hrjáður og hryggbrotinn. Ég hrópa nú á þig, S.O.S. ást í neyð, ein þú getur bjarga mér, S.O.S. En hann var með eftirminnilegur mönnu sem ég kynst. Áður en hvarir að þá er hann orðinn atvinnuflugmaður og þegar að líður fram undir árið 1970, hann er búinn að syngja hann um nokkra plötur með þessar hljómsveitum og þá er hann kominn í þá stöðu að hann þarf að velja hvort hann ætlar að vera söngvari og bassaleikari eða hvort hann ætlar að vera flugmaður. Og hann velur þann kostinn að fylgja fluginu og fer til Lúxemborg og er að starfa þar hjá Cargolux meðan annars og ferðast um allan heiminn á þeirra vegum sem flugmaður. En kemur alltaf reglulega hingað heim og tekur upp hverja plötun og fætur annari. Komdu nær mér svo ég heyri hjartað slá. Hjartað sem í útlemminni einnig á. Reyndar kom svolítið
upp á þegar ég þurfti að fara að syngja þetta. Ég hafði gert ráð fyrir að ég var í kvikmyndatökum út í Flati og ég hafði, á mínu plani hafði, átti ég að hafa tíma til að skjótast í bæinn þarna þrjá daga til að taka upp sönginn. En svo eins og gerist og gengur í kvikmyndatökum að þá er ekki alltaf hægt að stóla á plön. Ég var bara stökk, platan var komin á deadline, það var það redda málinu. Og þeir náttúrulega eru úrraða góðir hjá Skífinni, Diddi og hérna. Og Addi 800, þannig að þeir mættu bara með stúdíó til mér, úti í Flati á Breiðafirði. Í Brimrúnu, sem er eiga ferðabátur, eða skip. Og þar tókum við upp sönginn í K8 skipstjórans. Gaman að túlka það, gaman að syngja það og textin alveg frábær. Ómar Ragnarsson gerði hann. Hann er að kveðja ástina sína og vill varðveita hennar blik í auganu og handtak hennar blítt og svo framvegis af því að hann er að fara í útlegð og hann er að fara í nótt. Þannig að hann, þarna stóð ég sko í svona veltingnum sko, svona réttum velting svona litlum af því að hann var bundin við kæjan sko. Og söng til sko, ástar minnar sem ég var að kveðja. Sko. Þetta gaf þessu alveg rétta stemningu og ég vil meina það að þetta megi heyra í söngnum. Hvort manstu húmi hljóð á okkar nótt og hljóða kveðju stund sem leið og fljótt. Hann var trúr öllu því sem hann gerði og eins og ég sagt, hann var svo, hann gerði alltaf svo mikilli gleði. Og hann var mjög sannfærandi, hafði mikla persónutöfra. Þannig að ég held að það var alveg sama hvort það var kall eða kona, það hrifist allir með honum. Og fyrir utan það, hann var alveg stórkostlegur tónlistamaður, mjög músikalskur og tónviss og hann hafði ekkert fyrir því að syngja. Þó hann var að syngja mjög hátt að það sást hann aldrei rembast, þetta bara rann upp frá. Þegar Villi var að leika sér að syngja einhverju þríund ofan en Tremulous Silence Goldin og maður fékk alltaf bara já einhver skipti þennan fór að Silence is golden but my eyes still see Silence is golden but my eyes still see. Já, við hófum samstarf með hljómsveit Magnúsar Ingimarssonar. Og þar hitti ég hann fyrst á stað sem hét Röðull, er reyndar ekki lengur til. Staðurinn í Reykjavík sem var opinn með vínveitingar á virkum dögum. En þar var sem sagt þessi hljómsveit starfandi, við vorum þar 6 kvöld í viku. En hann tók mig eiginlega alveg að sér. Og það var mjög mikilvægt fyrir mig því að ég kem bara alveg blaut á bak við eyrun þarna inn. Síðasta valsinn ég sveif ég með þér brott og gleymi lagið sem hugann hreyf það heillar mig enn í draum. Þetta er fyrsta áramóta skaupið sem að sjónvarpið sýndi og talsvert öðruvísi áherslur heldur en er í dag. Fyrir 26 árum fæddi Sveinn. Hvað Sveinn? Á Íslandi? Með feikna mikið rautt og úfið hár. Það var gott að var ekki skegg. En þótt hann hafi síðan allt og ílfrað, þá orgaði hann í fættur þó skár. Veit þú hvað þið skár en þú? Því miður Ómar, ég veit að þú ert svona, því fær engin breytt. Því miður Ómar? Það er ekki annað, þetta lægir bara við tilhugsunina. Þetta var eftir á staðnum og gert á staðnum. Það var ekki mikið fyrir þess að haft nema kannski hjá Ómari sem að gera textan, en ég vil þá rann það upp brún líka, hann hafði lítið fyrir. Því miður Ómar,
og þú ert launað fíl, mér finnst að leik. Góður söngvari er, eða góður flytjandi er sá sem að kemur viðfangsefninu frá sér á þann hátt að eftir er tekið og eftir situr eitthvað augnablik sem að lifir. Mikla tilfinningu, vildi ég leggja tilfinningu. Þú heyrir það líka þegar þú heyrir hann hringja, sko, hann er svona, eins og ég segi, feelingskall. Það var tilfinningamaðurinn Jónas sem gerði hann að góðu söngvara fyrst og síðast. Það var fáið kallsöngvara á Íslandi fyrir þar sem Vilhjálmur var þegar kom að röddinni. Ég var það undur fögur. Hvert andvar frá einmann sá, hvert orð sem var myndað á hljóð. Já, við hittust nú bara hérna í stúdíónu og svona lögðum línumnar, hlustuðum á lagið og spiluðum það inn. Upprunalega útsetningin er partur af Sinfóníuhljómsveit Íslands þá sem, og mikil strengja útsetning, sko. Þetta er svona bara, lagið er rosalega látlaust og minnst textin og lagið bjóð upp á að hafa þetta svona einfalt og lítið. Heiður að fá að taka þátt í þessu framtaki og fá að flytja þetta er eðal lög. Vilji hann velur texta og ljóð eftir Kristján frá Djúpalæk sem hann hafði kynnst lítilega á Akureyri á sínum tíma þegar hann var þar í skóla og sendir út Borgarbý. Hann sendir Gunnar Þórðar og sendir á Jóa Helga og Magga Eiríks og bara hinn og þessa. Alla bestu lagasmiðina af yngri kynnslóðinni. Hann hringdi bara í mig og spurði hvort ég vildi taka upp með honum plötu. Hann var bara hlutið, það var bara eitthvað símtal. Og ég er náttúrulega bara virðingu fyrir hann sem söngvara og góð söngvari. Og hann vildi ég senda eitthvað fyrir sig og svona, jú, allt í fínu. Og það, þetta var afskaplega ljúft samstarf. Og hann er svo ljúfur sjálfur og svona góð músikant. Hann söng einhver lag inn, vanalega var hann alveg tandur hreinn. En hann söng einhver lag inn og það var allt rammfalst og mér fannst þetta mjög skrítið, sko. Það var allt og hátt í tóninum. Og hérna, mér fannst þetta svo furðulegt frá honum af því að hann var alltaf svo tandurhreinn. Ég prófaði að ég tók út undirspilið og hérna hlustaði bara á söngin hans. Það var hann alveg tandurhreinn. En það var bara, hann heyrði bara einhvern veginn öðruvísi undirspilið, sko. Við vanalega fólk er falskt, þá var það bara falskt þarna á þessari nóti að þetta var rammfast út í gegn sem það var tandurinn. Það var mjög sérstakt. Þegar ég var beðin að taka þátt í þessu, þá setti ég mig í svona hrókastellingar og henti á að fá að syngja söknuð. Mér dreymdi nóttina að ég væri staddur á túnni, það var girðing og andlitslaust maður hinum megin. Og hann var alltaf að reyna að kalla á mér, sko, ég skynjaði, hann var að reyna að tala um mig og svo þegar ég kom nær og nær, þá var svona svart ský yfir höfðin á honum. Og hann segir, vill ekki að neitt annar syngi þetta lag. Og það kemur svona geigur í mig í drauminum, ég segi, hvað bull er þetta? Nei, hvað veist þú þetta? Ég er alltaf með Villa, segir þessi andlitslausi maður. Svo vakna ég. Og klukka 9 morguninn, þá hringdi ég niður í skífu og sagði ég vil ekki syngja þetta lag.
ég tók drauminn þannig sko að hérna, ef ég myndi syngja söknuð. Og ég var auðvitað að keppa við Elvis vegna þess að hérna, ég vissi það að hans að spyrja því sko að Björgvin Halldórsson myndi gera þetta kröfu sinni líka að fá að syngja söknuð. En þegar maður dreymir svona hluti sko þá bakkar maður. Og ég hérna, ég trúði því að ég myndi syngja þetta lag og kemja eitthvað fyrir mig. Og geta menn hlegið eins eir vilja sko. Og niðurstaðan var þessi að ég söng Hrafninn og lagið er eftir Gunnar Þórðarson. Þetta er mjög ólíkt lag, öllu því sem að Villi hefur sungið gegnum tíðina. Og ég man hann lét mér fá þennan texta og bað hann að semja við þetta ljóð. Hann fyrir eiginlega textanum. Ég spila hann á kassagítar. Og hérna, síðan eru syntmottur og trommur. Engin bassi, engin rafmagnsgítar. Og við breytum aðeins viðlaginu, eða réttara sagt brúnni, ef við mögum orðaða þannig slettum, þá getum við sagt kórusinum. Og hérna, við breytum því aðeins, annars er ég nokkuð trúr. Þessari orginal útgáfu, það er ekki glæta að einn eða einn listamaður gerir þetta betur en hann. Og þeir sleppa kannski best sem syngja þau lög sem fæstir þekkja. Fram sem dropi vats í hinu gruguga fljóti alls sem er við hérna, ég tók við að Villa upp á Röðli. Hann var búinn að vera með Magnús Ingimarsson í nokkuð mörg ár og yfirgaf síðan hljómsveitina og ég laug mig inn í hana með snilldarlegu bréfi á sínu tíma, sótt starf og fékk það. Og Villi var mjög góður vinur strákan í bandinu sjálfsögðu og þá ekki síst fyrirvandi eiginkonu minna sem var söngkona í þessari hljómsveit. Var Villi ekki nema fimm árum eldri en ég, en hann tók mig eiginlega alveg að sér og það var mjög mikilvægt fyrir mig því að ég kem bara alveg blauta bak við eyrun þannig. Mér fannst hreinlega eftirsóknarvert að setja með Villa á góðri stundu og hérna, hann var rosalega mikill sögumaður og maður lagaðist að þessum hæfileika hans til að segja sögur af fólki og kringustæðum og síðan ekki síst þá var mjög gaman að pæla með honum, bara almennt að pæla í svona lífinu til henni. Aðrir hafa fögri hljóð og ræðum maður hef ég aldrei verið neitt. Og ég var að hugsa svolítið til Villa meðan á svo stóð. Þannig að hvaða væri sem að kannski sem að honum myndi líka við að láta endurgera lagið og ég held að hafi þá aðlega kannski verið svona rytmin og grúfið og tilfinningin í og ég held að hafi tekist. Mjög gaman að þessum texta og gaman að þessum lagi, þetta er svona barnsins tíma og það er líka gaman að því að þetta er líklast fyrsta lagi sem að Vilhjálmur syngur eftir feril sinn hjá Svavari Gest, þar sem að var að syngja mjög mikið af kópíruðunlögum og hérna svona vinsælum erlendulögum. Og þarna held ég hafi orðið svona ákveðin kaflaskipti og í rauninni framhald að þessar upptöku þá fer hann að gera sína fyrstu sóloplötu og breytir pínlítum stíl og breytir svona pínlítum fer í annan farveg, fannst mér. Alla bíttu pappi, bíttu mín, bíttu því ég kem til. Bíttu pappi er lag sem er búið að vera inn á prógrammi hjá Sóldögg frá því að við byrjuðum leikur við. Þannig að menn voru að ganga nokkuð beint í verks fyrir utan það að þetta er einhvern veginn undir meðvitundinni. Ég er alveg uppið
já, Vilhjálmur trúabrögð, getum orða það. Það var trúabrögð á mínu heimili. Ég set Villa á fóninn þegar ég ætla að hafa það svolítið kósi. Og kveiki ég bara einu kerti. Ég held að hann sé eini artistinn sem hefur fengið mig til að tárast með músík sem hann. Bittu pappi, bittu mín. Við Maggi á þessum tíma vorum saman með rekstur og stunduðum hljómblötuutgáfu og það tókst mikið vinátta með Magnúsi og Villa og ég kynnist Villa í gegnum Magnús. Þá var ákveðið að ganga til samstarfs um hljómblötu sem hann myndi sjálfur velja lögin á og fá okkar bestu höfunda til að semja. Og Maggi Kjartan sem hafði unnið þessa fyrir blötu með honum að mestu leiti. Hann svona tók að sér að vera upptökustjóri og svona leiðandi afl í þessu ferlið öllu saman. Það var í fyrsta skipti sem að Vilhjálmur opinberaði það föndur sitt að semja ljóð og texta sjálfur og að hann skrifaði heilmikið. Og sem textaskáld var hann yfir meðalag. Hann var svona kannski er það það sem gerir hann hvað sterkast hann sko. Það er þetta sko, þarna var listamaður sem að söng sín lög, sína texta. Við höfum ekkert átt og áttum ekkert of marga á þessum tíma. Út úr þessu varð ágætisplata sem að er enn þann dag í dag best og mest senda plata Vilhjálms Vilhjálmssonar. Á svona ferli gerast stundum þau undur að það verða til listaverk, verk sem að lifa miklu lengur heldur en menn geta með kjöti og blóði. Þetta er nú eitt af því lögum sem mér fannst svo eitt af fallegri lögunum sem hann flutti, sko. Og mér fannst það alveg bara tilvalileg. Hægði það og þá bara leið hérna pikkaði hann þetta inn og við unnum út frá því. Hugsaði þetta sé faðir sem getur svona síns. Ég myndi svona það sem mér finnst allavega hana. Þannig að hann er að svona syngja fyrir hann lífið og framtíðina hvernig hún nýtur út. Kannski er þetta bara Villi sjálfur. Man ég munast líka, er morgun var með daglegt stress, að ljúfur drengur lagði á sig, lítið ferðalag til þess. Það er alltaf að gera það enginn eins og hann, singulær, að gera það alltaf enginn eins og hann. En við erum líka ekki kannski reyna að elta það í okkar útsetningu, heldur við erum reyna svo ég kannski reyna að færa lagið og textana mínum stíl, en svo mér langar að gera það. Að á þessum tíma þegar vorum að taka upp þessa plötu þá var ansi mikið það að óútskýrðar bilanir ættu þessu staði í hljóðrita. Það fór að verða rafmagnslaust, við snjóuðum inni á annari hæð í hérna iðnaðarhúsnæði, komust hvorki út um glugga eða dyr. Og Villi var nú hljótur að gefa því skemmtilegan blæ og talaði draugagang. Þá fór eitthvað segurband að spila á afturabak og það heyrðist alltaf svona njútni. Það var einhver að telja sennilega eða tala og segurbandi spilaði þetta svona afturabak og við fundum það náttúrulega út alveg samstundis að þarna væri nafni og draugsa komið og við vildum eiginlega svona kenna sem mest upp á draugsa og hérna kendum honum bara allt sem miður fór og meir sé að sem að það eru útsetningar sem við vorum ekki ánægð með eða sem sagt, og svo líka ef við vissum ekki hvernig við áttum að skrá einhverja hluti eða vissum ekki eða mundum ekki hvernig eitthvað hafði orðið til, þá kendum við því upp á draugsa og
þar kom nú Njörn inn í hérna inn í íslenskt samfélag og verður seint kveðinn niður. Og þetta var mikið spaug, en þetta svona lýsi hans karakter mikið, hvernig hann gat gert hlutina að skemmtilegum hlutum þó að ég væri erfiður. Vili hafið það sem að mér finnst að margir mætti hafa í þessum bransa. Hann var mjög auðmjúkur og hérna og var óskaplega lítið grobb í honum eða sjálfshælni í gangi. Kannski lá snildið þar. En ég held að svona tilfinningin og innlifunin sem að hann svona gat fært lögunum og það skipti miklu máli. Það er eitthvað áþreifanlegt þegar hann syngur. Hann náttúrulega var óhemju músíkalskur. Hann var með eitthvað ótrúlegt minni, hann bæði sjónrænt og hljóðrænt minni. Það hvernig hann dúksaði í gegnum allt flugnámið var náttúrulega ekkit annað en maðurinn var alveg ákaflega vel að guði gerður. Hann virtist læra lög og hljóma og yfirleitt allt sem barst að skilningarvitanum með ótrúlegum hrað og nákvæmni. Og það var mikillinn að því hvað var góður músikant. Ég er alveg klárað að hann gerist ekki grein fyrir hvað það lá vel við hann. En ef hann hefur gert það, þá hefur hann átt að segja á því að það var ekkit mörg tækifæri til þess að vera tónlistamaður á Íslandi og lifa af því öðru sem að vera í sukki og svínari og tómari vitleysu. Það var þannig á þessum árum. Þannig að hann gerir það sem að tónlistamönnum ber. Hann fæ sér einhverja almennilega vinnu og svo er hann í tónlistinni að því að það er svo gaman. Ó ljúfa líf, með söngvarst og manna mót, ó ljúfa líf. Ó ljúfa líf, da-ba-da-ba-da-ba-da. Þetta er eitt af þessu lögum sem þau sungu saman, Elli og Villi. Inn á fyrstu plötuna sem þau gerðu saman, Sískinni. Mikil heiður að við fáum að syngja núna. Minningu þeirra. Já, það er gott. Þetta var, Elli Vilhjáms og Vilhjálmur Vilhjáms var gott fólk. Þeir sæðist og besta sem að nokkur maður sér kýns og ljúfa líf. Það er hið ljúfa líf og hvernig maður getur lent illa í því. Mm-hmm. Maður passar sig ekki. Það passa sig ekki á sallinu. Þar hafði ég nú kannski bara svolítið vilja sjálfan í huga. Hvernig hann lifði lífinu, hvernig hann var lífskúnstner. Þannig að ég settist bara niður og gerði hennar texta hreinlega honum til dýrðar og þeim sískinum, honum og Ellý, þau sungu þetta uppalega saman. Við ákveðum við lagið orginalið sem við sáum fyrst, heyrðum fyrst, það var með svona byggbandi, svona svinglag. Og við ákveðum að reyna að gera þetta, fara í hináttina. Í stæðan fyrir að herma alveg eftir þessu öllu farið, prófaði hináttina, hafa hann bara algjörlega mínimalt með hljófærum. Og ákveðum að hafa tvo kassagítara, kontrabassa og fiðlu og ekkert annað. Og það tókst. Og mjög ánum með þetta, hvernig það kom út. Og tókum upp live, algjörlega. Það sæðst þú besta sem að nokkuð maður sér kýs. Fyrst stóð mér nú ekkert á sama að fara að vinna í þessum lögum. Þetta eru svona lög sem ekkert er hægt að snerta, að manni finnst. Þannig að ég tók þá ákvörðin eftir smá vangaveltur yfir útsetningum og eftir að hafa tala við bæði Siggu og Stefána. Að fara svona einföldustu leiðinni, leifa lægin að njóta sín og svona þeirra flutning að njóta sín og vera ekkert að koma með svona grand stórar útsetningar. Vita allir að það er ekki hægt að gera betur heldur en var gert upprunalega. Heldur er þetta svona aðeins önnur nálgun að þessi frábæra lög. Og það er það sem við erum að vinna í núna. Það er nú svo skrítið er á það ég lít. Sú örvænting stórbrotin segja ég lít. Þegar finn ég það út, ef fast ég brýt hugan ferðalag okkar á þessari stóð. Ég syng lag eftir Magnús Eiríksson sem heitir Það er svo skrítið. Það kom út á síðustu plötunni, hana nú. Og ég er nú alltaf tíður mjög hrifin af þessu lagi. Textin fjallar lífið og tilveruna, eins og svo margir textar. Það fjallar mann bara sem situr inn á bar og veltir fyrir sér lífinu, tilverunni, einmanaleikanum. Og fleiri svona hversdagslegum hlutum sem við erum alltaf að velta fyrir okkur. En hugsum þó lítið Hamingjan druknar sem dægur flugan í draumum meira á allsnakta bók.
ég nú alltaf því verið mjög hrifin af þessu lagi og ég og líka að Magnúsi, náttúrulega sem lagahöfundi og mér er þetta eitt hans allra besta lag. Staðir svo, ef ráðum við í að rinda við höfum með gaman af því. Þetta syngst vel, sko. Þetta er hvorki hagnir hratt, sko. Þetta er sem málið. Hey. Það undursamlega hefur gerst að þessi lög lifa og eru búin að lifa í 20 ár við góðan orðstír. Það segir mér ekkert annað heldur en það að þau eru svona rétt hætt að vera óvitar og sjá algjörlega orðið um sig sjálf og fara bara þangað sem þau vilja og þeim hentar og já, ég er alveg handviss það að töluvert af þessari tónlist á eftir að vera sungin af íslenskri þjóð um ókomna framtíð. Megi hún lifa sem lengst. Þegar var verið að vinna þessa plötu, minningaplötunni Viljón, þá kom upp svo hugmynd að taka eitt gamalt lag og endurgera það eða sem sagt nota söng og hugsalega annan hljóðfaraleik sem notaður var upprunalega og bæti einhverju við og reyna að gera eitthvað sniðut og skemmtilegt. Og það voru mikla vangaveltur hvaða lag átti að nota og loksins fannst lag sem er mjög fallegt lag en varð aldrei neitt vinsælt á sínu tíma þannig að það geti hugsanlega virkað vel í þessa vinnu. Og það sem við byrjuðum á að gera var það að hlusta hvað var til af upprunalegum hljóðfærum og það fannst spóla, svo kallum multitrack þar sem allar ásýrnar eru aðgreindar á spólu og þar fundum við að þetta var allt til, söngurinn var til sér og fiðlur til sér og svo framvegis. Og við fórum þá að velja og vinna úr þessu og ég fékk félaga mínan Hall Ingólfsson, gítarleikara, trommuleikara, bassaleikara, ég veit ekki hvaðina, til þess að hjálpa mig með þetta alls saman. Og við byrjuðum að vinna, svo við segjum, og tókum sönginn sérstaklega og tókum fiðlur sérstaklega og ákvaðum að nota þær og aðeins af trommuleiknum og byrjuðum svo að fikta við þetta. Og við erum hérna í fullum gangi við að vinna í þessu, þannig að best ég sýni ykkur hvernig þetta gerist allt saman. Við byrjuðum að því að taka söngin og hann er hér inn á tölvunni hjá mér og setja hann inn á tölvuna og hann var allir skorið niður og hreinsaði til og það þurfti nú ekki mikið að hreinsa til reyndar en svona smá vankanta og laga einstaka hluti. Söngurinn ætti að vera hér. Elska þrá og gleðjast við. Hérna heyrðum við söngin með engum hljóðfærum. Svo voru líka til strengir sem voru mjög fallega útsettir. Og þetta voru svona þau tvö helstu element sem við ákvaðum að nota, sem þess að röddin og strengirnir og bæta svo fleira við. Og bættu minn hljóðfærum þegar við átti. Og við heyrum hérna röddina hérna aftur. Með strengjum síðan. Þetta koma strengininn til dæmis. Þetta var ekki svona í upprunalegu útgáfunni, hérna voru strengirnir annars staðar, þannig að við erum búin að setja það hér við. Og trommuleikurinn var nú ekkit, þetta var alls ekki illa trommað, en soundin voru svona hálgamaldags, þannig við ákvaðum að skipta því út. Hérna er ég með, þetta eru upprunalegu trommurnar. Og ákvæm að skipta því yfir í aðeins meira svona aðeins meira nútímalegri trommur en aðeins að fara neitt yfir striki með það því að þetta er viðkvæmt að fara í þessu gömlu lög þannig að það má ekkert fara yfir strikið okkur fannst heldur. Og bassinn kemur frá tölvinn, við spiluðum hann inn upp á nýtt og við spiluðum gítarinn og bættum því við en ákvæm að fara, setja ekkert of mikið í það þannig að þetta er ekkert of skrítið. Ég vil leifa ykkur að spila bara eins og hérna frá. Og heyrum síðan hvað gerist. Píanóði spiluði aftur inn upp á nýtt, þar því að upptakan á því var eiginlega hálfa ónýtt. Já, sjáum söngjum þetta. Ég byggi hlátra heima í húmi langra rætur. Að svefni upp í söngvar.
hug með sólir ís á fætur og augun geisla gleði sem grær í mínu hjarta. En syrti að ég syng mig inn í sólskins verum hjarta. Ég held að vilja mig lifi í hjörtum fólk, sérstaklega fólki sem eru á miðjum aldri og þá eldra fólki. Það sýnir bara hversu flinkur textasmiður hann var og lagahöfundur að lögin hans eru mikið spiluð á ljósvakamiðlunum í dag. Svo held ég líka sko hann lifi sterkt vegna þess að hann var svona fyrsta íslenska popstjarnan þannig séð sem dó ungur sko, hátindi fræðarinnar. Það er það langt síðan hann fór. Að þetta er ekki lengur hægt að afgreiða þetta með því já, við erum bara svona slegin sögnum við því að Vilhjálmur fór. Ég ekki neinum um það að hann á eftir að lifa og hann hefði alltaf eftir að lifa ennþá betur ef hann hefði fengið að vera svolítið lengur með okkur hérna á jörðinni. Þegar maður sér þessa yngri hlusta á þessi lög og þó vil ég kannski ekki viðurkenna að þeim finnist þetta flott þá geta þeir ekki annað en viðurkennta við sjálfum sér að þetta er alveg fyrsta flokks. Það Villi er settur á fóninn í veislu eða teiti eins og það kallað að þá er hérna þá er alveg furðulegasta fólk sem er að syngja með alveg hástöðum og það virðast allir einhvern veginn allir kunna texta hans bara eins og faðirvorið. Lögin, þetta er alltaf gamla glísar með lögin, þau lifa áfram og hefur sífellt spiluð í útvarpi og sem rödd þá kemur hann til með að lifa, held ég, alveg vel inn á næstu öld eða ekki vel inn á þar næstu öld. Það skrýtna var að á þessari plötu síðustu var lag sem hefði Söknuður, þar sem að Villi hafði samið texta til minningar vin sinn sem hafði einmitt dáið einhver áður og Jóhann Helgason hafði samið lag við þetta ljóð og þetta ágæta lag, það fór að hljóma meira og meira og varði eins konar eftirmæli Vilhjálms og tengið lit sér. Upptakalaginu var spilið í jarðarförinni og hann var ákveðin í því þegar hann samdi lagið eða textan þar að segja, Jóhann Helgason samdi lagið, hann var ákveðin í því að láta spila þetta yfir sér þegar hann verði allur. Þannig ákvað það strax þá. Mér finnst ég varla heinn ég hálfur maður og heldur ósjálf bjarga þér ver. Ef værir þú hjá mér, vild ég glaður verða betri en ég er. Ég þekkti Villa þó nokkuð vel og vann með honum, til dæmis að einni plötu sem hann gerði, spilaði bæði munnurbu og söng bakraddirnar í laginu Lítill drengur eftir Magnús Kjartansson og það var mjög ánægjulegt samstarf. Ég myndi segja að hann hafi haft mikil áhrif á mig og held ég allflesta íslenska söngvara. Þau áhrif sem hann hafði á mig var það sérstaklega hans skýri textaframburður sem að var alveg til fyrirmyndar og síðan var hann bara það góður söngvari. Niður á strönd, fundið stað, sameina, beggja sál. Þetta lag er nú eitt af þekktari lögum Villa, mjög gott lag eftir Jóhann Helgason, textin eftir Villa. Og mér er alltaf fundist þetta mjög gott lag og þegar ég var beðin að flytja þetta lag á þessari plötu þá sagði ég að sjálfsögðu. Ég hef aldrei sungið þetta lag á plötu og hér var tækifærið og við reynum að breyta því nú ekki mikið því að það er gott eins og það er og við syngjum það til heiðurs Villa. Því eitt sinn verða allir menn að deyja eftir. Að sumari líður
En í mars 78, þegar platan er svona aðeins fann að festa sig í sessi og lög eins og Ég labbaði í bæinn og Lítill drengur og fleiri slík voru að verða þokkalega vinsæl, að þá fest hann ofyfirlega í bílslysi í Lúxemborg, þar sem hann hafði verið kallaður út til Lúxemborgar að leysa af sem flugmaður hjá Arnarflugi. Hann fer til Lúxemborgar kvöldið og ég er að vinna áfram kvöldið og fram á morgun og þá fæ ég símtal frá Ómari Valdimarssyni, blaðamanni, þar sem hann hafði fengið þær fregnir frá utanríkisráðuneytinu að það hefði orðið bílslys í Lúxemborg og þar hefði Vilhjálmur Vilhjálmsson látist. Fréttin með andlátið var alveg svaklega erfitt og sem betur fyrir hef ég ekki þurft að upplifa þetta að missa svona náinn vin og svona ungan eins og þarna var. Satt best að segja mjög einkennlegt því að ég var með manninn og röddina á einu sleða með andardrætti, hósta, stunum, hlátri og öllu því sem að fer inn á band hérna í stúdíónu hjá mér og hann var lifandi þar og lifandi í mínum huga. Það var eins og manni mælt. Þessi frétt fór hratt landið og á þessu augnabliki eða á þessum dögum sem eftir fóru að þá einhvern veginn skapaðist mjög sérstök stemming gagnvart þessum söngvara. Það var eins og þjóðin tæki hann til endurmats. Ég held að sér ljóst að Vilhjálmur lifði hratt. Var mjög ungur þegar hann lést, en hann hafði mun meiri lífsreynslu heldur en maður á hans aldri almennt hefur. Eins og gengur gerist hjá fólki, þá fór hann í gegnum mjög erfið tímabil í sínu lífi. En ég held að hann hafi verið með þann þroska sem að ég finnst sjálfum mjög eftirsóknarverður að taka því sem einum hlut af því að lifa. Að fara í gegnum erfiðleika og koma standandi í báðar lappir úr þeim. Í minni minningu þá var Vilhjálmur alveg eins og sólageisli. Og hans tónlistargáfa er náðagáfa, fyrst og fremst. Og hann skilur henni mjög vel frá sér. Og hefði leikið enn stærra hlutverk ef hann hefði ennst aldur til. Hann ljáði lögum Vængi. Það er mjög góður hæfileiki. Æ, ég hljóp svo hratt að ég rasa þetta. Bíddu bara.